Kalau torang mo bacerita selam, diving, snorkeling, cuma bagitu sejenisnya. Oh, sejenisnya. Jadi memang musti mahal. Iyo. Aduh, hele mo basewa kasiang. Seska, tu oksigen sama deng oksigen di rumah saki? Eh, beda. Oh, beda. Eh, tahu eh. Dorang bilang cuma mo bamudung le pe mahal. Bamudung kong pe mahal. Coba akang jo bamudung tanpa alat. So itu no. Sedangkan ngana cuma 1 meter ka bawah, 2 meter ka bawah. Langsung. Ngana musti mo tahang napas bagus-bagus itu. Dong bilang napas musti panjang. Baru depe tengki pe barat skali. Mar kalau mo nyelam bagitu, so pasti harus bisa berenang, kang, ta Sarce, kang. Musti. Cuma katu bagaimana dang supaya dang ini olahraga mudung ini dang, kong nyanda sampe mo mahal to. Kong cuma deng olahraga bagini kong mahal dang. Ya, Cuma. Tapikir itu orang mo bapikir le dang to. Itu le. Dia bilang, "Aduh, cuma le mo pi bamudung, mo batobo ka sana, kong pe mahal-mahal." Kalau ta Sarce pe anak dang tiba-tiba bilang, "Mak, kita mo menyelam." Coba beli akang dulu depe masker, depe oksigen, ta Sarce mo bagaimana? Bagaimana depe peralatan? Aduh, da bakira kita no. Kalau sto ko ada dang tu satu. Lia, satu cuma pi main kasti jo dulu, Lia. Ah, iyo kang. Olahraga, olahraga. Ah, itu no katu. Jadi itu minat orang. Itu le. Minat termasuk torang orang tua da bakira. Ya, itu no, tertahan. Kong dong bilang bagini, "Aduh, kita pe anak kasiang kwa pe jago skali barenang. Aduh, dia kong maling depe napas kalau memang lengkali dia bamudung sampe 5 meter ka bawah sana. Aduh, lama dia mo muncul." Ternyata kote dia so batamang deng ikang-ikang di dalam. So baku dapa deng SpongeBob, Mister Krab. Ikang tude, deho, dong so berkenalan.